Вӗрентекенсемпе вӗренекенсем шкула кирлӗ мар хутсем, тетрадьсем, хаҫатсемпе картонсем йӑтаҫҫӗ. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерстви экообщество организацийӗпе пӗрле «Бумажный бум» экологи проекчӗ пуҫарнӑ. Тӗллевӗ йывӑҫсене ҫӑласси, тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатасси. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче 100 килограмм хут пуҫтарса пӗр йывӑҫ ҫӑлнине пур шкул ачи те пӗлнӗ. 60-мӗш ҫулсенче ятарлӑ норма та пулнӑ ку енӗпе. Кашни 10 килограмшӑн пӗр талон панӑ. Унпа вара ачасем пӗр кӗнеке илме пултарнӑ. Шупашкарта иртекен «Бумажный бум» акцие пуҫласа 54 шкул ачисем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Хӑш класс нумайрах макулатура пухнине тӗрӗслеме ятарлӑ ӑмӑрту та йӗркеленӗ. Ҫак акци ҫинчен эпир тунтикун пӗлтӗмӗр. Икӗ куна яхӑн ҫак акцире эпир питӗ хаваслӑ, питӗ тӑвӑллӑн хутшӑнтӑмӑр. Кашни класран 50, 60, 70 килограмма яхӑн илсе килекенсем те пур. Паллах, икӗ кун кӑна акци малалла пирӗн пырать. Виҫӗ кун хушшинче 54-мӗш шкулта вӗренекенсем 2 тонна хут пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Ку вара 20 йывӑҫпа танлашать. Асӑннӑ акцие республикӑра пур вӗрентӳ учрежденийӗ те хутшӑнма пултарать. Хӑш шкулта мӗн чухлӗ макулатура пухнине ҫут ҫанталӑк министерствин сайчӗ ҫинче пӗлме пулать. «Бумажный бум» акци вӑхӑтӗнче шкулсенче ятарлӑ экоуроксем иртӗҫ. Вӗсем вӑхӑтӗнче вӗренекенсем макулатурӑран мӗн хатӗрленине пӗлӗҫ. «Бумажный бум» пирӗн республикӑра 2016 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 10-мӗшӗччен тӑсӑлӗ. Чи маттуррисем хисеп хучӗсемпе ятарлӑ парнесем тивӗҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов.